Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй ирон адӕмы историйӕ сӕ традициты стыр бынат ахсы Уастырджи. Ӕвӕццӕгӕн, зӕххыл ахӕм ирон лӕг нӕ разындзӕнис, йӕхи йыл чи нӕ афӕдзӕхсы. Ирон лӕг йӕ фӕндагыл куы араст вӕййы, уӕд ӕнӕмӕнг скувы, цӕмӕй йӕ фӕндараст фӕкӕна. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы ирон лӕгӕн дӕр цымыдисон уыдзӕнис, кӕд фӕзындис ирон адӕммӕ Уастырджийы къул ӕмӕ цахӕм историон фӕндагыл рацыдис, уый. Ирон адӕм тынг стыр бынат бынаты ӕвӕрынц Уастырджийы. Мӕнӕ махмӕ Хуссар Ирыстоны фынгыл змав тарийӕфтонен дӕр арӕх вӕййын байдайы. Фынгыл фыццаг куывд вӕййы Хуыцаумӕ Уастырджийӕн. Ома Хуыцау иуыл уӕлдӕр у, мӕм ӕввахс ӕвӕрынц Уастырджийы дӕр. Мӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Уастырджи дӕр Хуыцауау нӕ фыдӕлтӕм кӕй фӕзынди тынг раджы. Ен историйыл нӕ сӕст ку хӕссӕм, ку фӕлгӕсӕм, нӕ адӕм си историон фӕндаг расӕстгул, уӕдчи тынг кӕд мӕнӕн фыстӕй не рхӕццӕ, уӕддӕр тынг рагӕй рӕстӕджы. Уым афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ незамантӕй рӕстӕгмӕ нӕм ӕрхӕццӕ рагон ариаг адӕймӕгтӕй. Рагон ариаг фыдӕлтӕ сӕхи куы схуыдтой Хуыцауы байзӕддаг, ома ариантӕ, ари та у нӕ фыдӕлтӕм хур ӕмӕ арвы бардуаг. Уымӕй уӕлдӕр ничи уӕлӕмӕ куы скӕсӕм, ӕддӕ арв ӕмӕ хур ӕмӕ хъармдзинад дӕр уырдыгӕй сӕ хурӕй, рухсдзинад дӕр уырдыгӕй сӕ. Мӕнӕ тынг рагон фыдӕлтӕ уже сӕхи сбастой уыимӕ, уымӕ хатыдысты ӕмӕ кӕдмӕ сӕм хур мидбыл худы, уӕд сӕ сос дзӕбӕх ссӕуы. Кӕдмӕ сӕм йӕхи атигъ кӕнын байдайы, уӕд баталынг вӕййы, уымӕ бон раивы хсӕвӕй. Мӕ уыцы уырнын тынг рагон у. Куы зӕгъын, незаманты рӕстӕджы ничи ӕцӕджы Шалминазыры адӕй фӕстӕмӕ. Мӕ уыцы раг фыдӕлтӕ дӕр куыстой, сордысты, куыд сӕ бон афтӕ суаны ссыдысты, ӕндӕр адӕмтимӕ дӕр, ӕндӕр знӕмтимӕ дӕр ӕмбӕлдысты, кӕм-иу сӕ фембӕлд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хатт хъаугъа дӕр-иу сӕм радио, то есть алхатт сабырадон фембӕлдтӕ нӕ уыдысты. Мӕ йӕ фӕхатыдысты, кӕддӕр сӕ хъуыддаг раст сӕм байдайы, кӕддӕр та сӕ чидӕр бакъуылымпы кӕны. Мӕ райдыдтой, куы архайдтой нӕ рагон фыдӕлтӕ сӕ алыварс дунейӕ бамбарын, уӕд райдыдтой кувын, сӕхи фӕзӕхсын ахӕм тыхтӕн, кӕстӕ сын ӕххуыс кодтой. Мӕ хиад фӕзындысты мӕнӕ абоны онг дӕр нӕм цы бардуӕгтӕ рхӕццӕ Сызӕдтӕн кувӕм хӕдонӕ сӕ фылдӕр ӕвӕ. Ома ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр адӕймаги фездӕхтыты сын чи ххуыс кодта, хӕдон, мӕ хӕдонӕй сӕ сӕйрагдӕр иу у Уастырджи, ома фӕндагыл-иу кӕсыдысты, ӕстӕр-иу кӕсыдысты, ӕндӕр знӕмтимӕ-иу куы сӕмбӕлдысты, уӕд-иу сын сӕ тых ӕххуыс кодта. Хӕуи мӕ абоны онг нӕм ӕрхӕццӕ йӕ ном куыд Уастырджи. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг рагӕй уыцы ном нӕ уыди раджы рӕстӕджы. Ӕрзурдзӕныл мӕнӕ дарддӕр куыд уыцы ном куыд раивта, мӕ кӕсӕй фӕзынди ууыл дӕр, фӕлӕ мӕ фыццаджы зӕгъын фӕнды уый, мӕ хӕсы бардуаг нӕ фыдӕлтӕм кӕй тынг рагӕй фӕстӕмӕ. Мӕ йӕ бон йӕ ном абон та Уастырджи мӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджыты, уӕлдайдӕр мӕнӕ фӕстаг азты арӕх фембӕлӕн ахӕм ныхасыл, уӕлдайдӕр лӕппутӕ фынгыл куы бадын байдайынц, сӕм спорт ӕрсӕн байдайы. Уастырджи, дам, йӕ ном сӕуы Сыгъдӕг Георгийӕ. Уас Сыгъдӕг Георги, дыгурон дӕр Уас Георги у, ома Сыгъдӕг Георги. Ме абарын байдайын чырыстон Сыгъдӕг Георгиимӕ. Чырыстон дины ис ахӕм сыгъдӕг уд, Сыгъдӕг Георгий кӕсы у фӕндаггонты ӕмӕ хӕстонты бардуаг. То есть ӕххуысгӕнӕг сын у. Мӕ бирӕ ма барын байдайы мӕ уырыссаг Святой Георгий ӕмӕ бирӕтӕ хӕйты тыххӕй мӕнӕ спорта мыхуыры фӕрцыл дӕр арӕх вӕййын байдайынц. Уастырджи мӕ дам Сыгъдӕг Георгий иу сты ӕви не сты иу. Мӕ иутӕ иуырдӕм журын, чи иннӕтӕ иннӕрдӕм журын байдайынц. Мӕ мӕ хӕустемол дӕр фӕнды ажурын. Ноджыдӕр ма зӕгъын, йӕ ном Уастырджан здоровтӕ хъуыды кӕнынмӕ баст у Сыгъдӕг Георгиимӕ. Фӕлӕ усы ном рагӕй фӕстӕмӕ уыди, ӕви нӕм чырыстон ӕндӕвдад ӕрбахуыдта, хаймӕ фӕнды лӕмбынӕгӕй зӕгъын. Ибон ралӕвӕрдты дӕр ма мӕнӕ скифты тыххӕй куы зыдтам, уӕд ӕй загътам, что нӕ рагфыдӕлтӕм. Фыссынад афтӕ раджы нӕ фӕзынди. Иуыл рагондӕр нӕ рагфыдӕлты историйы тыххӕй дӕр нӕ фыссын ӕрмӕджытӕ ӕрхӕццӕ сты. Иуыл рагондӕр нӕ эрӕйы агъоммӕ, ома нӕ заманы агъоммӕ ӕхсӕзӕм ӕнусӕй. Мӕ фылдӕр та нӕ эрӕйы агъоммӕ фӕндзӕм ӕнусы бердзенаг историк Шорды Геродот хайфыстытӕй мӕ фылдӕр хӕдонӕй пайда кӕнӕм. Уымӕн мӕ уымӕй лӕмбынӕгдӕр рагон фысджытӕй дӕр скифты тыххӕй ничи разырдта. Ӕмӕ хасы бардуаг, ома лӕгтӕн, хӕстонтӕн чи ххуыс кӕны, уыцы бардуагы дӕр фыст ӕрмӕджытӕ фыццаг ходзыны ӕрмӕстдӕр Геродотмӕ. Мӕ Геродот афтӕ фыссы: скифтӕ, дам, кувынц бирӕ авджорӕн, Ӕмӕ, дам, сӕйраг, сӕ сӕйрагдӕртӕ сӕ иу хуыйны Папай. Мӕ, дам, уый у хӕстон бардуаг. Мӕ ӕстӕ фыссы скифтӕ, дам, ын саразынц хворостӕй, то цъыхырытӕй, хъӕдӕй, сугӕй сыдӕр обаугонд, ома самадтой сӕ кӕджи, мӕ, дам, уый сӕрӕн ныссагътой рагон кард, ӕфсӕйнаг кард, рагон ӕфсӕйнаг кард. Уымӕн мӕ ӕфсӕйнаг дӕр скифты рӕстӕджы фӕзынд, уымӕй раздӕр тынг раджы дӕр нӕ уыди ӕддӕр ӕфсӕйнаг. Мӕ дам-иу хӕусы кардӕн куывтой, мӕ дам-иу хӕстӕг куы рцыдысты, уӕд дам-иу бузныджы охӕн уасалы сӕм се знӕгтӕ ӕрбахаудтой, уыдонӕй-иу амардтой, мӕ хай тугӕй уыцы карды сахуырстой. Ома Геродоты ныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕ сӕумӕ скифтӕн хӕсты рӕстӕджы Сыбардогы ххуыс кодта. Сыбардогӕн куывтой. Уый образно, ома хуызӕйӕ сӕ ӕмбарынады уыди куыд кард. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уый ӕмбӕрста хъуамӕ, уымӕн ӕмӕ хӕстон хъуыддаджы кардӕн, хӕцӕнгарзӕн ис стыр нысаниуӕг. Мӕ нарог фыдӕлтӕ афтӕ сӕвӕрдыги усы бардуаджы мбӕрстой куыд кард. То есть сӕ сӕстытыл-иу карды хуызы уыди. Ома кӕд мӕ абон махӕн Уастырджи кой куы кӕнӕм, нӕ сӕстытыл ауайын байдайы ас лӕг, урс бочъоджын, бӕхыл, арӕх урс псулты, уӕд ӕй скифтӕ та ведтой ӕмӕ ӕмбӕрстой куыд кард. Ма уым диссагӕй ницы, уымӕн ӕмӕ адӕймаджы хуызы нӕ бардуӕгтӕ басыдысты чырыстон дины руаджы. Уымӕй размӕ цалынмӕ нӕ фыдӕлтӕ чырыстон динимӕ баиу сты, уӕдмӕ адӕймаджы хуызы сӕ не мбӕрстой ӕмӕ сӕ нӕ нымадтой адӕймаджы хуызы сӕ бардуӕгты. Уыцы бардуӕгтӕ ӕддӕр уыдысты раздӕр дӕр. Хӕсты бардуаг дӕр уыдис, зӕхкуысты, фосдарды бардуаг дӕр уыди, сывӕллӕттӕн цӕмӕй рӕзтаиккой, мах мады-майрӕм кӕй хонӕм, уыдон тынг рагон сты. Фӕлӕ сӕ нӕмттӕ нӕм ӕрбахаудтой фӕстӕдӕр. Мӕ куы зӕгъын, цалынмӕ чырыстон динимӕ базонгӕ сты нӕ фыдӕлтӕ, уӕдмӕ цы адӕймаджы хуызы нӕ представлять кодтой, нӕдӕр цы хӕдзӕрттӕ арӕзтой, мӕнӕ ома зуӕрттӕ кӕй хонӕм, ерын церковтӕ, храмтӕ, уыдон дӕр чырыстон динӕй раздӕр нӕ уыдысты. Фӕлӕ-иу куывтой сыдӕр бӕласӕн, ӕндӕр онг дӕр нӕм рхӕццӕ бӕласӕн, кӕмдӕр дурӕн. То есть ома усы бардуаг басыди усы бӕласы мидӕгмӕ. Бӕласӕн йӕхицӕн нӕ куывтой, фӕлӕ бӕласы мидӕг сы бардуаг бадти, ӕндӕр нӕм ис мӕнӕ зуӕрттӕ сты, бӕрзонд, хъӕд, кӕнӕ цыдӕр конкретон бӕласӕн кувын байдайынц. Мӕ уд скифтӕ та хасы бардуаджы, ома хӕстонтӕн чи ххуыс кӕны, фӕндаггонтӕн чи ххуыс кӕны, хӕуи нымадтой карды хуызы. Мӕ усы уырнынад тынг рагӕй рацыдис. Уынӕм ма уый фӕстӕ алантӕм цыппӕрӕм ӕнусы дӕр. Рагон ромаг историк Аммиан Марцеллин афтӕ фыссы. Адон, дам, кувынц рагон ӕфсӕйнаг кардӕн куыд Марсӕн, афтӕ, ӕмӕ семӕ ласынц сы бӕстӕты сӕнчурты. Ромаг историйы, ромаг культурӕйы Марс у хӕстонты бардуаг. Покровитель воинов Марс. Мӕ СССР уый йӕхӕг уыди ромаг, ӕмӕ абарста ромаг хӕстонты бардуагимӕ. Мӕ фыссысто кувынстом рагон ӕфсӕйнаг кардӕн. Ома цыппӕрӕм ӕнусы дӕр ма нӕ уже нӕ эрӕ цыппӕрӕм ӕнусы дӕр ма нӕ фыдӕлтӕ алантӕ хӕусы бардуагы уыдтой куыд карды хуызы хафтӕ. Йӕ ном куыд хуынди? Куы зӕгъын, Уастырджи фӕстӕдӕр фӕзынди ном, фӕстӕдӕр ӕй райстой, раздӕр, значит, ӕндӕргъуызон хуындаид. Ерын ис мӕнӕ уыцы хъуыдытӕ, уый фӕдыл дӕр дзӕбӕх хъуыдытӕ. Ӕз мӕнмӕ гӕсгӕ тынг раст хъуыды кӕны этнограф Косты Коста Карленович. Уый афтӕ хъуыды кӕны, что Хасы бардуагдом гӕнӕн ис мӕ раздӕр кард баст уыди ныхас ӕхсаримӕ. Иронау ӕхсар снысан кӕны абон ӕмбарӕм, ӕхсар у тых, хъомыс. Ӕхсаргард баззади да, тыхы кард у. Мӕ кӕд мӕнӕ мах ӕхсаргард зонӕм, ома уырыссагау сабля, уый фӕстӕдӕр фӕзынди. Фӕлӕ ном вӕццӕгӕн раздӕр уыди, Мӕ уд кӕсыс куыд дзӕбӕх сӕвы ӕхсарджын, ӕхсарджын лӕг, тыхджын лӕг, хъомысджын лӕг, ныфс кӕмӕй, ома сидӕйттӕ хорздзинадӕй тыхимӕ бацыд, уыдон ныхасы ӕхсары мидӕг сты. Уырыссагау доблесть, отвага, мужество, сила. Ӕмӕ мӕ кӕсыс карды хуызӕн представлять кодтой. Так что ӕвӕццӕгӕн ноджыдӕр ма зӕгъын куысты Къоста куы хъуыды кӕныс, уыцы бардуаг скъифтӕ, рагон алантӕ, сармӕттӕ кӕмӕн куывтой, уый, чи зоны, мӕ хуынди ӕхсары кардӕй хуыдтой. Ой, кардӕн куывтой, куыд хӕсты бардуаг, афтӕ ӕхсары кард, тыхы кард. Мӕсты фӕстӕдӕр уже мӕнӕ куы зӕгъын, йе ӕхсары кардтӕ зонӕм, уыдон куы фӕзындысты, уӕдмӕ гӕнӕй сусрӕстӕгмӕ уже ахӕссы ӕхсары тыхы кард, ома бардуагӕн йӕ ном уже цъусгай раивдӕрсыди Уастырджимӕ, мӕ уыцы ном та баззади мӕнӕ карды сабляйы. Уырыссагау сабля или шашка, дарӕй фӕзурынц хӕсӕнгарзыл. Мӕ мӕнмӕ уыцы хъуыды кӕсы тынг раст. Ӕмӕ уӕдӕ кӕд фӕзындис нӕ фыдӕлтӕм ном Уастырджи? Фыццаджыдӕр уый бӕттынц, Чырысти куы цард ӕмӕ йӕ дин куы парахат кодта, уӕд уыимӕ. Уый та уыдис нӕ Ирӕйы фыццӕгӕм ӕнусӕй, ома нӕ эрӕ нымад цӕуы Чырыстийы райгуырдӕй. Ӕмӕ уый фӕцардис 13-мӕ 20 азы. Ӕмӕ уыцы 13-мӕ 20 азы та нымад цӕуынц нӕ Ирӕйы азтыл. Стӕй Чырыстийы куы амардтой ӕмӕ йӕ куы байтыгътой дзуарыл, ӕмӕ уый фӕстӕ уӕлӕрвтӕм куы атахтис, уӕд ын йӕ зонад, йӕ уырнынад, йӕ ахуырад адарддӕр кодтой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы уырнынады уынӕм уыцы сыгъдӕг удтӕ. Уыдонимӕ Чырысти йӕхӕдӕг дӕр, ӕмӕ уый размӕ кӕмӕн куывтой, уыдоны дӕр. Уыцы сыгъдӕг удтӕ та уыдысты адӕймӕгтӕ, зӕххон адӕймӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ Чырысти йӕхӕдӕг райгуырдис Хуыцауӕй ӕмӕ зӕххон сылгоймаг Мариайӕ. Ома йӕ мад уыдис зӕххон адӕймаг Мариа. Мариайӕн йӕ цардӕмбал та уыдис Иосиф. Чырыстийы фӕстӕ ма Мариа ӕмӕ Иосифӕн райгуырдис бирӕ зӕнӕг. Ома зӕххон адӕм уыдысты уыдон иуылдӕр. Чырыстийӕн йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр уыдысты йе ввахс адӕм. Уыдоны хсӕн уыдысты йе фсымӕртӕ дӕр. Ӕмӕ чырыстон дин куы парахат кодтой, уӕд уыдон скодтой сыгъдӕг удтӕ. Ӕмӕ уыцы сыгъдӕг удты хсӕн уӕд цыппӕрӕм ӕнусы фӕзындис сыгъдӕг уд Георгий дӕр. Дины ӕмбарынад дӕр куыд у, мӕ историон ӕрмӕджытӕ куыд дӕттынц, афтӕмӕй хӕссы сыгъдӕг ӕвзонг хӕстон Георгий Шорди Чысыл Азийы, уымӕ мӕнӕ Турцийы территоримӕ, ӕввахс территоритӕй, Сирия, Иордания, хӕдон Чысыл Ази, Малая Азия уырыссагау хӕм Шорди, иутӕ нымайсок Шорди Каппадокийы райгуырди, иннӕтӕ Лидияйы райгуырди, Наерайы сыппӕрӕм, ӕртыккӕгӕм ӕнусы фӕвды райгуырди. Ӕмӕ йӕ аззалта ссардта 300 ӕртын ӕртӕсӕдӕ ӕртыккӕгӕм азы, 303 азы, ӕхсӕзмӕ август апрелийӕ йӕ сӕр акъуырдтой. Йӕ сӕр та уый тыххӕй акъуырдтой, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы, ома ӕртыккӕгӕм ӕнусы фӕудмӕ цыппӕрӕм ӕнусы райдианы Ромаг империйы император уыди Диоклетиан. Мӕ уӕд уже чырыстон адӕм абирӕ сты, фӕлӕ сӕ Диоклетиан тынг ӕлхъывта. Кӕм йӕ бон ссыди мӕ сӕ куыд йӕфта, уым сӕ сӕгъдын кодта. Ӕмӕ, дам, Асы сыгъдӕг Георги хӕстон лӕг уыди. Сы горӕты сӕрды уырдӕм дӕр ӕрвыстой указ Диоклетианӕй, чырыстон адӕм иуылдӕр ныццагъдут. Мӕ указ горӕты куы бафарстой, афтӕ горӕты уӕд радиотӕ нӕ уыди, фӕлӕ бӕрзонд бынатӕй бафарстой, уӕд Хасы сыгъдӕг Георги басыд мӕ раскъуыдта ӕфсӕддоны къухӕй, мӕ аскъуыдтӕ кодта указы. Мӕ уымӕ чырыстонты сӕрыл рахӕссыди. Мӕ уый тыххӕй ӕрцахстой, 8 боны фӕхъизӕмар кодтой, мӕ сте йӕ сӕр ракодтой. Мӕ уже уайтагъд афтӕ цалдӕр дӕсгай азтӕм йӕ ном айхъуысти нӕхъӕн чырыстон адӕмы хсӕн. Уымӕ чырыстон адӕмы ӕфсӕр йӕ сӕр ӕрхаста. Мӕ тыххӕй хонынц святой великомученик, кӕнӕ та заступник христиан. Ӕмӕ сындӕггай-сындӕггай чырыстон адӕмы хсӕн йӕ ном сси куыд сыгъдӕг ут, афтӕ. Ома Георгий Победоносец, Святой Георгий. Мӕ уд ирономӕ куы тӕлмац кӕнӕм скифаг алайнаг ӕвзагмӕ, уӕд сӕ сыгъдӕг Георгий. Ерын хъуыддаг ӕрцыди, ноджыдӕр мӕ зӕгъы, сыппӕрӕм ӕнусы тӕккӕ райдианы 303-ӕм кӕнӕ 304-ӕм азы уыди, афтӕ бӕлвырд дыууӕгъуызон дат ӕмбӕлы, фӕлӕ иу аз йеддӕмӕ се хсӕн нӕ. Ома хасы ном нӕ фыдӕлтӕм значит ӕрбахаудтаид иуыл раздӕр сыппӕрӕм ӕнусы. Мӕ мӕрдӕбон куы загътон, ромаг историк Марцелли сыппӕрӕм ӕнусы ма аланты тыххӕй фыссы, ма уыдон кӕй кувынц, нымӕ кардӕн. Фӕлӕ фӕстӕдӕр ӕвӕццӕгӕн чырыстон динимӕ куыд зонгӕ кодтой нӕ фыдӕлтӕ, кӕд уыд иу бӕлвырдӕй та ничи зӕгъджыни, фӕлӕ нӕм уже фыццӕгӕм ӕнусӕй цъусгай-цъусгай чырыстон дин нӕ фыдӕлтӕм ӕфтыди. Мӕ хосы ном дӕр сӕм куы рбахаудта, мӕ кӕсыс, дин чи парахат кодта, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбаргӕ зӕнджын адӕм уыдысты. Ӕмӕ уыдон федтой, от хосы адӕммӕ, ома алантӕм, ис ахӕм сыгъдӕг уд, уд нӕ, фӕлӕ ахӕм сыгъдӕг бардуаг кӕсӕн кувынч, хӕстонтӕ чи хъахъхъӕны, фӕндаггонтӕ чи хъахъхъӕны, ӕмӕ чырыстон дины та кӕсы уыдон парахат кодтой. Ис ахӕм сыгъдӕг Георги. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ ввахс кодтой, ввахс кодтой сӕ, цӕмӕй адӕммӕ тынгдӕр бахъара, бауырна сӕ фылдӕр. Мӕ цъусгай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, виппайдӕй не фидар уыдаид, фӕлӕ цъусгай-цъусгай ацы дыууӕ уырнынадӕй куыд ӕввахс кодтой чырыстон дин ӕмӕ нӕ фыдӕлты традицион дин, афтӕ ӕвӕццӕгӕн уже карды ивд ӕрцыди адӕймагӕй. Чырыстон динӕй ӕндӕвдад ӕрцыди, кард адӕймагӕй ивд, ӕмӕ йӕ ном дӕр ӕрфидар и. Уӕддӕр куы хъуыды кӕны, уӕддӕр адӕймагмӕ кардӕй уӕддӕр адӕймаг ӕввахсдӕр у. Мӕ уже нӕхӕгт уырнынады ис адӕймаг кӕсы дӕ хъахъхъӕны хӕстонтӕ, кӕсы фӕндаггӕнтӕ бардуаг у, ӕмӕ цъусгай-цъусгай хӕудонӕй ссивесты. Фӕлӕ ды кӕсыс, куыд ӕрцыди. Ӕвзонг хӕстон Сыгъдӕг Георги ӕмӕ кард афтӕ зӕгъгӕ, холодное оружие. Баиу сты ӕмӕ джы нӕуырнынады цъусгай рауади адӕймаджы хуызы, фӕлӕ уже ӕвзонг лӕг нӕ, фӕлӕ ас лӕг. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕмы ӕмбарынады алантӕй фӕстӕмӕ дӕр афтӕ, мӕ раздӕр дӕр афтӕ уыдаид, хасы бардуаг канд хӕстонты бардуаг нӕ, фӕлӕ ма у зондамонӕг дӕр. Раст фӕндагыл сӕ чи рвыста хӕстонтӕ, хӕсты дӕр чи асамыдта, зонд куыд хъӕуы, ома уырыссаг дзӕбӕх стратег уыди. Ӕмӕ рауадис афтӕ мӕ аслӕгыджы рацыдис аслӕг. Федын мӕнӕ фӕзунд Уастырджидон хъуымӕ ӕнӕмӕнгӕй зӕронд лӕджы хуызы, урс боцъойджын уа. Уый ӕвӕццӕгӕн нӕмӕнг хъуыддаг нӕу. Аслӕг у, фӕлӕ хӕстхъом дӕр у. Ӕмӕ куы бахъӕуы, уӕд ын йӕ хуыз дӕр фӕивын байдайы. Уӕд мӕнӕ иуӕй ӕргӕвдис, Уастырджи, дам, сӕм бацыди зӕронд лӕджы хуызы. Мӕ кӕд уый йӕ хуыз аивта, уӕд ноджы хатт зӕронд лӕджы хуызы нӕ уыди, фӕлӕ ас лӕджы. Ой, мӕнӕ нывтӕ дӕр афтӕ аразын байдайынц, чи йӕ бынтон урс боцъоджын аразы, чи та хӕстхъом лӕг, мӕнӕ куыд зӕгъынц, йӕ боцъо урс халаси ахӕм хуызы. Ома, мӕхи, значит, хос дыууӕ баиу сты рагон, рагон бардуаг. Хӕстонтӕ, фӕндаггонтӕ, бардуаг ӕмӕ чырыстон Сыгъдӕг Георгий баивысты нӕ адӕмы уырнынады мӕджы рауадис Уастырджы. Уымӕ мӕн уый зӕгъын фӕнды, ӕмӕ кӕд ӕмӕ мах абон, мӕ фарон дӕр, знон дӕр, мӕ цалдӕр азы, мӕ цалдӕр ӕнусы дӕр нӕ фыдӕлтӕ цы Уастырджийӕн кувынц, мӕ цы Уастырджи ном дзурынц, уымӕн йӕ ном сӕуы чырыстон динӕй, уӕд йӕ мидис та у тынг рагон, рагон ариаг ном. Мӕ уый тыххӕй сын нӕй гӕнӕн ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, Уастырджи ӕмӕ Сыгъдӕг Георги иу сты, иу не сты. Ном Сыгъдӕг Георгийы ном ӕрбафтыди, мӕ йӕ мидис та у тынг рагон. Мӕ ирын афтӕ рауди нӕ адӕмы историйӕ ӕмӕ чырыстон дин нӕм раджы ӕрбиноныг ис, мӕнӕ ерын сӕттӕ кӕн, цӕмӕй фидӕн азы банысан кӕной чырыстон дин нӕ фыдӕлтӕм иуӕндӕс ӕнусы размӕ кӕй ӕрфидар и, уый, чи зоны, уымӕй размӕ дӕр уыди, фӕлӕ уӕлӕ фӕстӕмӕ уже сын уыдис чырыстон кафедра, ома официалон ӕгъдау ӕрфидар и. Фӕлӕ уымӕй размӕ бирӕ ӕнустӕ уыдис. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ фыццӕгӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ кӕд нӕ хъӕн адӕм нӕ зыдтой, уӕддӕр ӕй уже бирӕтӕ зыдтой, мӕ бирӕтӕ уыдысты чырыстон дины фӕдонтӕ дӕр. Фӕлӕ ам хорз нӕ фыдӕлтӕм хай рауади. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ куы зӕгъын, Хуыцау мын ус ныхас ныппарӕд, фӕлӕ тынг зӕнджын уыдысты. Нӕдӕр сӕ рог у, сӕ фыдӕлты уырнынад аппӕрстой, мӕ нӕдӕр нӕ уырнынадыл сӕхи атигъ кодтой, фӕлӕ сӕ тынг афтӕ лӕмбынӕгӕй баиу кодтой. Мӕ хаусы иузинад ӕрцыди абоны онг дӕр нӕ историйы. Стӕй сыппӕрдӕсӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ Аланты паддзахад куы нӕ пырхи, Алантӕн Византиимӕ, ома чырыстон дин нӕм кӕсӕст, уыимӕ бастдзинӕдтӕ куы нал уыди, уӕд афтӕ сыгъдӕг чырыстон дин чи уыди, айрох дӕр ис. Фӕлӕ нӕ традицион ӕгъдӕуттӕ, нӕ традицион уырнынад адӕмы хсӕнад дӕр уыдис. Мӕджы кӕд чырыстон дины тынг фидар нал уыдысты йӕ уырнынады, уӕддӕр урдгесы нӕмттӕ райстой, уыдон иуылдӕр баззадысты мӕрхӕццӕ сты. Стӕй та ӕнудӕсӕм ӕнусӕй, ӕнудӕсӕм ӕнусы фӕвдӕй, стӕй ӕнудӕсӕм ӕнусы та нӕгӕй чырыстон дин адӕмы хсӕн куы ӕрфидар и, уӕд йын афтӕ рауади мӕ адӕм чырыстон динӕн дӕр кувынц мӕ исынц, ӕмӕ сӕ традицион уырнынад дӕр ныппӕрстой. Мӕ мӕнӕ бӕсӕйӕн дӕр нӕ бынтон иу дыууӕ иумӕ дӕр. Мӕ йын куы сисӕм нӕ традицион уырнынадӕн се бардуаг хӕццӕ вот сисӕ Уастырджи куы уже ракодтон. Уастырджи йӕ ном у чырыстон Сыгъдӕг Георгийӕ, Уастджиарджи, Джиуӕр ном еубун дӕр ирон адӕммӕ тынг арӕх и. Джиуӕр, Гиуӕр, Джиуӕр, Джио, кстати, мӕ мыггагӕн сӕвӕрмӕстдӕр хӕрги Джиуӕ. Джио, Гио, Георги. Умах Джиотӕ мыггаг стӕм, нӕ ном, нӕ мыггаджы ном хӕрги рашиди Георгия. Джио ном вообще арӕх уыди хӕрзӕрӕджы онг дӕр, именно форма Джио. Хен Георгиен дӕр арӕх у. Мӕ от Уастырджи ном афтӕ, Уашилла. Сыгъдӕг Илья. Йӕ ном та у чырыстон динӕй Сыгъдӕг Илья, пророк Илья да. Фӕлӕ йӕ мидис чи у, уымӕн та Уашилла у абон дӕр мӕ раджы дӕр нӕ фыдӕлтӕм уыди хорз боныгъӕды ӕмӕ зайӕгойты бардуаг. Хен ахъуыды кӕн, тынг раджы та нӕ ариаг фыдӕлтӕ та уже куы бамбӕрстой, сыбайтадтой Уже таун куы базыдтой, мӕ кӕд часа мин азы размӕ уыдаид, уӕд йӕ хатыдысты йӕ тыллӕгырзад бирӕ кӕнгӕ кӕй у, сыгъдзӕн боныгъӕд уыди уымӕй. Йын фыдкъӕвда куы рацыдаид, их куы фесӕфтаид хуымтӕ, уӕд ын исырзадаид. Фырхур куы уыдаид мӕ сӕ куы басыгътаид, уӕддӕр афтӕ. Фӕлӕ йӕ рӕстӕгыл къӕвда дӕр куы уыдаид, хурбон дӕр иу рӕстӕгыл куы уыдаид, уӕд сын дзӕбӕх тыллӕг ӕрцыдаид. Мӕ Нӕ рог фыдӕлтӕ ма уыцы дыууӕ уырнынады баиу кодтой хорз тыллӕг ӕмӕ хорз боныгъӕды. Мӕ сын ис иумиаг бардак, сыгъдӕг Илья, Уастырджы, Уашилла. Хернонг дӕр Ирыстоны бирӕ рӕтты Уашиллайы кувӕндӕттӕ. Ӕз ма нӕхимӕ Бузалайы рыййӕфтон нӕ хъӕуы-иу хуымтӕ куы ркарстой, уӕд-иу Уашиллайы куывд скодтой. Мах мен Уашилла хицӕн кувӕндони. Сисӕм Тутыр. Вот йӕ ном Сыгъдӕг Федорӕй рацыди, Федор Тиронский. Фӕлӕ йӕ мидис та у бирӕгъты бардуаг. Цӕмӕй нӕ фыдӕлтӕ сӕ фосы бирӕгътӕ ма сагътаиккой, уый тыххӕй уыцы бардуагмӕ сӕхи фӕзӕхстой, сӕ фосы фӕзӕхстой, цӕмӕй йӕ сырдты, йӕ бирӕгътӕ сӕ кӕмттӕ басдардтаид. Ну, ӕфсатийӕн нӕй чырыстон эквивалент. Уый у суанонты бардуаг, хъӕддаг сырдтӕ, суанонтӕ кӕлсон кодтой уыцы сырдты бардуаг. Уыд кӕсыс, уымӕн джы нӕ разынди чырыстон дины хсӕн. Фӕлӕ Мады Майрӕм сисӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг рагӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ фыдӕлтӕ сидӕр бардуагӕн сӕ сывӕллӕтты фӕзӕхстой, сӕ мадӕлты фӕзӕхстой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ рагуырдаиккой, ноггуырдтӕ ма рынчынмӕ ма мардаиккой. Мӕ усы бардуагӕн куывтой, куывтой. Мӕ та стӕй чырыстон динимӕ куы базонгӕ сты, уӕд федтой, что чырыстон дины райдиан кӕмӕй сӕу Чырыстийӕн йӕ мад уыди Мариа. Ома чырыстоны Чырысти чи ныййардта, чи ӕсхъомыл кодта, мӕ та уыцы ном дӕр баиуи. Мӕ ерын уыд сыгъдӕг ирон традицион уырнынады Мады Майрӕмӕн кувынч куыд сывӕллӕтты мӕ мадӕлты бардуаг мӕ мӕнӕ чырыстон жуӕртты та йын кувын байдайынч куыд Чырысти мадӕн хафтӕ. Мӕнӕ иумӕ ссӕзӕм сентябрь кувӕн байдайын, уӕд кувынчын Чырысти мадӕй райгуырӕн бон. Мӕнӕуи та Ирыстоны бирӕ рӕтты Мады Майрӕмы кувӕндӕттӕ. Фӕлӕ уыдон сты нӕ традицион кувӕндӕттӕ. Уымӕн рогӕй нӕм чи рхӕццӕ уи. Уӕдӕ историйӕ куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй Уастырджи ӕмӕ сыгъдӕг уд Георги сты ӕндӕр-мӕндӕртӕ, ӕмӕ сӕ иу бардуаг рахонын у рӕдыд хъуыды. Уастырджийы тыххӕй ма рагӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ адӕмы хсӕн ӕрфидар ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, сылгоймаг Уастырджийӕн йӕ ном нӕ дзуры, нӕ фӕччы, зӕгъгӕ, хонынц ӕй лӕгты дзуар. Ӕмӕ уӕдӕ кӕцӕй равзӕрдис ацы хъуыды та? Ӕмӕ бынтон раст у ӕви нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыдыйӕн дӕр ис тынг стыр историон ратӕдзӕн. Ендӕр фӕзун бонӕ сылгоймаг дам Уастырджийӕн йӕ ном нӕ журы, мӕ дам ын нӕ кувы. Комкоммӕ нӕ журы, ома фӕзунч лӕгты жор. Мӕ уый кӕсӕй сӕвы, ӕмӕ бынтон раст уосы ныхас ӕви нӕ хаймӕ зӕгъын фӕнды. Уымӕн дӕр та ис тынг историон ротӕзӕнты фӕрцы бамбарын кӕнӕн. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ, куы зӕгъын, хосы бардуагӕн нӕ фыдӕлтӕ тынг рагӕй фӕстӕмӕ куывтой, скифтӕ дӕр ын куывтой, сармӕттӕ дӕр ын куывтой, мӕ уыдон размӕ дӕр. Фӕлӕ мӕ уый алчи уыцы куывдтытӕ баст вӕййынц адӕмы сӕ сордуагимӕ. Мӕ скифтӕм афтӕ уыди, мӕ скифтӕм сылгоймаг хӕстон нӕ уыди. Сылгоймаг уыди сылгоймаг. Кодта сылгоймаджы куыстытӕ, сывӕллӕттӕ уардта, хъомыл сӕ кодта, хӕдзары арт хӕдзартӕ нӕ уыди, фӕлӕ кӕмсор сӕрӕнӕтты арт дардта мӕ хъахъхъӕдта. Мӕ сӕрмӕттӕм та уынӕм ӕндӕргъуызон уавӕр. Сӕрмӕттӕ та скифтӕн сты се рвадӕлтӕ, сӕ хӕрдзы рвадӕлтӕ, фӕлӕ сордогӕй комӕй-коммӕ хсӕн куыд фӕзынынц, ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ вӕййын байдайы. Сӕрмӕттӕм та сылгоймаг уыди чызг, уӕлдайдӕр чызг уыди хӕстон. Геродот, мӕнӕ бирӕ хатт йӕ кой ракодтам, афтӕ фыссы. Сӕрмӕттӕн, дам, чызгӕн йӕ бон нӕу мӕ моймӕ фӕцӕуа, цалынмӕ намара хотя бы иу знаджы. Ома цалынмӕ знаджы амара, уӕдмӕ йын чынджы сӕвны бар нӕ уыди. Мӕ уый нысан кӕны, нӕ мӕн хъуыддаг нӕ уыди, мӕ знаг амардтаид. Нӕ мӕн хъуыддаг уый нӕ уыди. Фӕлӕ ӕнӕмӕн хъуыддаг уыди, чызг хъуамӕ фенын кодтаид йӕхи куыд хӕстон, ома куыд уже стыр адӕймаг хафта. Ӕмӕ даже археологийӕ фӕрстӕ зонӕм, алы сылгоймаги уӕлмӕрд ингӕни дӕр разынын байдайы хӕсӕнгарз. Нӕлгоймӕгты ингӕнты куыд и хӕсӕнгарз, сылгоймӕгты ингӕнты дӕр хафта. Ома уый та уый нысан кӕны мӕ уӕлӕу шолдыр цасы хъуыди, усы бӕсты дӕр сауи хъӕуы. Мӕ системӕ лӕвӕрдтой чызгӕй сых мигӕнӕнтӕ ӕрхойдтой, уымӕ хӕсӕнгӕрзтӕ уыдон дӕр. Фӕлӕ ӕмӕ мӕ Геродот зӕгъы иу знагы дам хъуымӕ мардтой, уымӕ чызг йӕхи хъуымӕ равдыстой, куыд хӕстон, уымӕ уже стыр адӕймаг у, хъомыл адӕймаг у афтӕ. Мӕ рагон бердзенаг дохтур, мӕнӕ Гиппократ, дохтуртӕ клятвайӕн орду номӕй хӕрын байдӕнч, куыд дзӕбӕх кӕнджыст адӕмы ӕнӕзӕрдӕхудтӕй, мӕ сӕ зонынадтӕм гӕсгӕ, уый та афтӕ фыссы, Сарматты чызджытӕ дам хъуымӕ мардтаиккой ӕртӕ знаги, Цӕмӕй уыдаид моймӕ фӕцӕуыны бар. Ын иу ӕртӕуӕн нысаниуӕг нӕй, фӕлӕ хъуамӕ уымӕ чызг уыди хӕстон лӕппуты ӕмсӕр. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕстмӕ чи куы цӕуой лӕппутӕ ӕви чызджытӕ, уӕд сӕ уыцы бардуаджы ӕххуыс алкӕй дӕр ӕмхуызон хъуыди. Ахъуыды ма кӕн, Нарты кадджытӕ чызджыты фсад. Лӕппутӕ фсад, Нарты лӕппутӕ куы фӕтыхстысты, уӕд сын ӕххуысмӕ ссыдысты чызджытӕ. Уымӕ ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, значит, сӕрмӕтты чызджытӕ куывтой усы бордогӕн, куыд нӕлгоймӕгтӕ афтӕ. Фӕлӕ-иу чызг чынджы косыди сӕрмӕттӕм дӕр, уӕд хӕстоныл нымад нал уыди. Нырӕй фӕстӕмӕ йӕ хӕс уыди ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттӕ уарын, уыдон хъомыл кӕнын мӕ артдзӕст хъахъхъӕнын. Мӕ Геродот афтӕ фыссы, хӕсӕнгарзмӕ дам йӕ къух, хӕсӕнгарз дам йӕ къухмӕ иста ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, хъахъхъӕнын куы хъуыди. Уымӕ йӕхи артдзӕст хъахъхъӕнын куы бахъуыди, йӕ сывӕллӕтты бахъахъхъӕныны тыххӕй райста хӕсӕнгарз. Ӕмӕ этнографион ӕрмӕджытӕ нын куыд ӕвдисынц, афтӕ херендӕрӕй хъӕуты бирӕтӕ афтӕ зонынц, ӕз дӕр афтӕ хъуыстон хистӕртӕй, чызг у Уастырджийы фӕдон. Чызг Уастырджийы фӕдон у, фӕлӕ чызг моймӕ куы ссӕуа, уӕд Уастырджийы фӕдон нал у. Уым афтӕ образ зӕгъӕн, уый адӕмӕй иу хӕсты Уастырджийы къухы бын, йӕ тых кӕуыл цӕуы, йӕ хъомыс кӕуыл цӕуы ӕмӕ кӕй хъахъхъӕны. Мӕм сты нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕмӕ чызджытӕ дӕр. Фӕлӕ чызг чынджы куы уӕд ус кругӕй рахаудта. Ӕмӕ уыцы сылгоймагӕн раз йӕхи комкоммӕ бордог нал у, уӕд ын нӕй мӕн комкоммӕ йӕм жура, мӕн йӕ ном дӕр жура. То есть йӕ номӕн уже табу кӕнин. Мӕ ном нал журы комкоммӕ. Фӕлӕ хоны уже лӕгты жор. Мӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕстмӕ косыдта иу сылгоймаг хӕзар чи баззад, уый уыцы бардогмӕ куывта, мӕ фӕзӕгъта йӕ лӕгы, йӕ лӕппуйы, йӕ фыды, йӕ чызгы хӕстмӕ чи ацыди. Ӕмӕ афтӕ дӕр фӕзмын бойнӕ хатыр уый тыххӕй ракуырдтон, Уастырджи, дам, сылгоймӕгты бирӕ уарзы. Ахӕм зарӕг дӕр уыди Чынджы мой Уастырджи. Уым дӕр диссагӕн ис. Мӕ кӕсыс, именно мой чынджыты, уымӕ моймӕ зыд сылгоймӕгты. Чызгмӕ не внӕлдта, куыд нӕлгоймаг, афтӕ Уастырджи. Чызгы нӕ фӕхъыг кодтой, уымӕ ма уый йӕхи адӕмӕй у. Мӕхи адӕмы фӕхъыг кӕна, уый худинаг уыдаид. Фӕлӕ сылгоймаг уже чынджы куы ацыди, уӕд уже фӕрсыдги ме Уастырджи кӕдмӕ уже нӕлгоймаджы хуызы бацыди, уӕд ын нӕлгоймаджы уӕлтӕ дӕр уыди. Ме сылгоймагмӕ уже бакасти нӕлгоймаджы сӕстӕй дӕр. Нарты кадджыты ма рхъуыды кӕнӕм. Дзерассӕмӕ Уастырджи зӕрдӕ кӕд бахъазыди. Йӕ мой ӕхсӕртӕг ӕмӕ ӕхсар кӕрӕдзи комардтой, кӕнӕ ӕхсар ӕхсӕртӕг ӕхсары комардта, мӕсте йӕхи дӕр комардта. То есть уже идӕдз ус куыд Мӕ йӕ къухы куы нӕ бафтыди, адӕм бортхъирӕн кодта. Уӕлӕудон мӕ къухы куы нӕ бафтай, уӕд дон мӕрдты цодон мын кӕдӕм ирвӕззынӕ. Мӕсте сагӕй дӕр мӕрдтӕ куы адӕм боирвӕзти, мӕ райгуырди Сатана. Уымӕ уым дӕр тынг историон ӕгъдауӕй тынг ӕнцон ӕмбарӕн у, мӕ тынг раст ӕмбарӕн у. Мой мӕ сылгоймаг цӕмӕн нӕ журы Уастырджийӕн у. Мен дӕр фӕжурын чофтауд Уастырджи бон лӕгты бон бордог, лӕгты жор, мӕ Уастырджи хсӕв къуырисӕр изӕр, лӕгты хсӕв. Ну, чызджыты хсӕв дӕр нӕ журынч, фӕлӕ лӕгты хсӕв. Фӕлӕ куы зӕгъын, уый моз мӕхӕг дӕр нӕхимӕ хъӕуты дӕр хистӕр адӕмӕй хъуыстон, чызджытӕ дӕр сты Уастырджийы фӕдонтӕ. Ӕмӕ мӕ кӕронбӕттӕнӕй зӕгъын фӕнды у, Сыгъдӕг Георги нӕм ӕрцыдис чырыстон динӕй, мӕ мӕнӕ чырыстон дзуӕрттӕм чи ссӕуы, нӕ сауджынтӕ сӕм аргъуыдты ауазын бадӕнч, уым чырыстойы кой кӕны, уым дзурынц Сыгъдӕг Георгийы кой. Мӕ нӕуи ирон адӕм сӕхи традицион Жуары бонтӕ куы кувынц, куы зайынц алы боны фӕндагы дӕр, ӕз фӕндагыл ног ӕхсӕв кӕндзӕн, Уастырджийӕн мӕхи куы нӕ бафӕдзӕхсон ӕз. Уый та у нӕ тынг рагон традицион бардуаг, фӕлӕ йӕ ном фӕзынди фӕстӕдӕр, афтӕ вӕййын байдайы. Адӕймаг уа сыдӕр кӕнӕ сыдӕр вӕййын байдайы, мӕ сыдӕр рӕстӕджы та йӕ ном фӕивын байдайы. Мӕнӕ мыггӕгты дӕр уый тынг ӕдзынӕ. Мыггаг иу фыдӕлы номӕй ссӕуы, ӕстӕджы кӕсыдӕр дуджы уыцы фыдӕлы байзӕддагӕй та чидӕр разагъта дӕр у, мӕ та уымӕй рацыди мыггаг. Йын зӕгъӕм, Хуыбылтӕ уыдысты кусӕгонтӕй. Стӕй кусӕгонтӕ абирӕ сты. Мӕджы иу мыггаг ращысты Хуыбылтӕ. Уӕртӕ гыццыл гуфтой зынын чумӕй раздӕр никуы зынын Хуыбылтӕ, фӕлӕ. Стӕй та гыццыл гуфтӕ куыд бирӕ кодтой, афтӕ фӕдих сты Кокойтыл мӕ Джиотыл. Уӕддӕр ӕй хъуыды кӕнын Хуыбылтӕ фӕлӕ стӕй Джиотӕ ӕндӕр мӕндӕр мӕ Моккотӕ, Баботӕ, Битетӕ, Гасситӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй хъуыды кӕнын, что иу дӕр стӕм Хуыбылтӕ. Мом дӕр афтӕ, кӕд ӕмӕ Уастырджийӕн йӕ ном сӕвӕ чырыстон дугӕй мӕ чырыстон динӕй, уӕддӕр йӕ мидис та у тынг рагон. Рагон ариаг рӕстӕг ӕрцӕугӕ. Мӕ уе ппӕты дӕр уӕд Уастырджи хорзӕх, уе ппӕты дӕр уӕд Сыгъдӕг Георгий хорзӕх, табу сын кӕнӕм, ӕмӕ уыдон та ххуысгӕнӕг уӕд. Стыр Хуыцауы минӕвар, сызгъӕрин Уастырджимӕ баков. Йай, табу йын бакӕнӕм, йай, табу дӕхицӕн. Йай, рамала. Йа байрагӕй бӕхкӕнӕг, лӕппуйы лӕггӕнӕг Уастырджи. Йӕ хорзӕх нӕ уӕд, нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг Уастырджи, табу дӕхицӕн урзача Уастырджи. Йай, дурджын бӕрзонд Уастырджи, бӕрзондӕй ныллӕгмӕ ракӕс рафӕлгӕс. Йай, дӕ хорзӕхӕй, йай, мах дӕумӕ кувӕм, хорздзинӕдтӕ дӕуӕй куы курӕм, Уастырджи. Йӕ хъӕриуы зӕдты хистӕр, нӕ фыдӕлтӕ Уастырджи. Йӕ табу дын табу, йӕ нӕ бӕлццӕттӕ де уазӕг Уастырджи, нӕ Ирыстоны дӕ фарн.